Шықәсык ахь знык аџьарныҳәа 18 ауха иԥшьоу аҭыԥ Каман аҟны еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа. Иаса Қьырса аӡы иӡаахра, мамзаргьы анцәа ицәырҵра, абас ауп ари аныҳәа лаша ишашьҭоу. Ахәылбыҽха асааҭ 10 рынахыс ауп иаҳа ауаа анырацәахо, узрыламсуа аҟынӡа ианнеиуа. Аԥхьа дара дәықәлоит Иоанн Златоуст ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ ахь. Ауахәамақәа рҿы иадыркуеит хыԥхьаӡара рацәала ацәашьқәа. Ауаа маҭәа неиуеит, ҳазшаз иҳәоит аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, агәабзиара, ҳанцәа илаԥш еснагь ирхызарц азы. Аиашахаҵаратә қьырсианцәа ари арыцхә азы ихымԥадатәны ирыԥхьаӡоит Анцәа имҵаныҳәара аҽалархәреи иԥшьоу аҽрыцқьара амҩаԥгареи. Есышықәса уи азы Каман иаҭаауеит Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи Анцәа дхазҵо ауаа. Исҭаху убриоуп, Аԥсынтәыла аԥеиԥш бзиахарц, Анцәа ахаҵара есымша Анцәа дхасҵоит. Ишԥасҳәо, Анцәа дҳацхраат, аибашьра Анцәа иҟаумҵан, иҟалаз абыржәы еиласрақәа убри уаҳа ҟамло. Анцәа дхаҳҵароуп, ажәлар еиднакылоит, ауаа еиднакылоит, аҭынч Анцәа иҟалаат Аԥсны, Анцәа ҳакәыхшоуп, абри аҿаргьы, абри избоит, убри сгәы иаахәеит, зегьы абас Анцәа дхаҳҵароуп, Анцәа имҩа ҳақәлароуп, даҽа мҩак ҳақәым акәын, абри амҩа иаша ҳануеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ухьаақәа зегьы ахьухашҭуа ауахәама акыр шықәса раахыс амаҵ азиуеит аб Игнати. Иара игәаларшәо иҳәоит, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы иаҭаауаз ауаа рхыԥхьаӡара 100-ҩык ишреиҳамыз, аха убригь акырӡа дшеигәырӷьоз. Ауаа аныҟам уиаҟара угәалаҟазаашьа акалашәа иҟало дызусҭазаалакгьы ауаа реидкыла, ауаа рматанеира зегьы анеидылалак, иаҳа акалашәа иҟалоит, угәгьы ӷәӷәахоит, ҳныҳәарақәагьы амч ду иаҳа иаиуеит. Гәылагьы, хылагьы ҳҽаҳрыцқьоит, доуҳалагьы ҳҽаҳрыцқьоит, аӡы ҳахәоит, избанзар аӡы аныҟам аԥсҭазаара, аӡы ахьыҟам аԥсҭазаара ыҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш. Убри азыҳәан аӡы, нас иԥшьоу аӡы иҵегьы амч дуӡӡа амоуп. Қьырса иӡаахра аҽнытәи аӡы Анцәа ихаҭа иԥшьоит. Убри аӡы амч дуӡӡа амоуп. Убри азыҳәан ауаа даара еигәырӷьоит, убри ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Аҟәа араион иаҵанакуа Каман ақыҭа аԥсуаа рзы мацара акәым, адунеиаҿ иқәынхо ақьырсианцәа зегьы рзы аҵак ду амоуп. Каман адҳәалоуп хҩык иԥшьоу рыхьӡ. Иргәаҟны ишьыз Василиск, Иоанн Златоуст, иԥшьоу Иоанн Аӡаахҩы. Иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа агәаанагара ахьыҟоу аҭыԥаҿ иҵыҵуеит аӡыхь. Араҟа инхо ақьырсианцәа зегьы агәра ргоит ари аӡы шыԥшьоу, амч ду шамоу. Аӡаахра амш ныҳәа аҽны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Убас аб Игнати Василиск иӡыхь цқьаҿы имҩаԥигеит аныҳәара. Дааит Иисус Галилеиатә, Назарет идикылт анаҭра, Иоанн иҟны, Иордан аҿы. Аӡы данҭыҵуаз, убри сааҭ азы ибеит Иоанн ажәҩан аатуа, аԥсыцқьагьы аҳәыҳәԥшра иманы дшизылбаауаз. Иҟан ажәҩан ахьгьы абжьы: «Уара уоуп сара сԥа, бзиаӡа избауа». Аб Игнати аныҳәара анымҩаԥига ашьҭахь, аџьар аӡы иӡаашьны аӡы иԥшьеит, анаҩс зегь реиҳа агәаӷьра змаз аӡԥшьа рыҽӡаархеит. Даара иссируп, иџьашьахәуп. Аԥсуа жәлар аҿар Анцәа абзиара рзааит. Даараӡа ибзиоуп. Абас есышықәса ҳаауеит, уажәшьҭа хынтәуп саауеижьҭеи, ҳаԥхьаҟагьы иҵегь саалоит. Даара ибзиоуп, аныҳәа алԥха рымазаат зегьы, есышықәса саауеит, ԥшӡала, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Аӡы ибзиоуп, есышықәса раахыс, 12 шықәса раахыс абрахь есышықәса саауеит, Оҭҳара ақыҭантәи. Аԥсуа жәлар рызынтәыкгьы абри аныҳәа ду ирыхәаша, ҳазшаз ирыхәаша аԥсҭазаараҿ Анцәа иҟаиҵааит, ҳазшаз дырхылаԥшааит, аныҳәа ду шәагымзааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡыхь аҿықәын еиқәҵан амцақәа. Аӡы зыҽҭызшьуаз ауааԥсыра араҟа рыҽдырԥхар рылшон. Ирҳәоит, аӡааӷра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз дычмазаҩхаӡом ҳәа. Иԥхьаӡоуп Анцәа иӡааӷра амш аҽны аӡиасқәеи ацҭаҷқәеи зегьы ԥшьоуп ҳәа, арахь имҩахыҵыз зегьы аӡы таны иргон. Иԥшьоу аӡы атаразы агәаран ҟалеит, ушьапы ахьургылаша ҭыԥгьы ыҟам. Абас еиԥш иҟоу аԥатлыкә ҭәны доусы рыҩнаҭақәа рахь иргоит. Иԥшьоу аӡы амч ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ирҳәоит ари аӡы шықәс дуӡӡак акагьы ахьуам ҳәа, избанзар уи ҳазшаз илԥха игәаԥхацуп. Убасгьы иԥхьаӡоуп ажьырныҳәа 19 аҽны ушьыжь иԥшьоу аӡала уалагароуп ҳәа. Амала иухаумыршҭлароуп, иутаз аӡы аамҭа-аамҭала ишыжәлатәу, баша ус шықәс дуӡӡак имҵәахыкәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала ҳалкаақәа рзы.